Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Mwanchumu rigereria Ensoko TV, karibu sana. Naenda se emesa ya Amayia kuru Ensoko Chinsa Isato nigora se chingaki kwena kyane nchiko kumanyari aeneki waso tukobega wemerongepere na kianda mutenyi no gatano mwaka bwechiri bubere merongepere na isano ne monche koroko wa Clinton ndigi na buna nakorira eira buri tangani otukobware ronto chigutware nkwana ya bene asetura chigo sanganere mweshimiwa Vitali Songaro manyakaine buna ritimo go sanga mange ayo hagendrete konekiwa na ayo arobiri gocha konekiwa kero ensi ya Kenya egwente kwirobira bosio bachori bono mwaka ogocha bwechiri bubere merongepere na isano na ibere tubwata mange turachigo sanga aseri bagari aya asenge nchoro kireganga yokorige kergo kyo senator se county ya Nairobi tochikomurikera amange ayo obokoreri buri arobeire gochia koenekia buna nachiko ikirania nyasaye kagwanja n'abamenyi be county ya Nairobi bagwanja bachikomachora buna omosenator ase omwaka ogocha obachore bone kurende tutaraso ase nkwana yito ensemo ya kabere tigatora mwa heribaga hanyare ko bakago tosogeria atumanye ngaki agendre akibwa gorobire kero to kuyariganya goswa ase enkwana ito ensemo ya kabera ase karibu sana mheshimiwa biyabona naboko musawiri omugusino mwanchu murigeria omwariganya omumanyanga kibwirire tutaraso ase enkwana ito yes biyamana seribaga asoko ngari kaumararia na inde biyamano ase familia Ensoko TV inchasa murita ngoro kona reboriti kaka abande rietario koiboro ngoro ko Vitali Songaro inje no mugusi abaibuli bane babere bakwanike gusi lakini rende no tamenyata Nairobi na inde tuhanyore na gusi Nairobi tokonya koiborana toiboranire bona tuhanyore nekera tokoiborana totaliko konyora omwelekeo ndoliko wadap na kiye kogera na chire ndoto yogotabanga na chire gotema gukwanike Swahili na nyorera abantu bakonyi bagwa katinkobi na chire gotema gukwanike Songo eke kongu Isato kora chisukuru ntwanya kugekwana bia bana na nyorera abantu bane bagonda inana ki kiruhe kingiri kia muntu yenda kerente akirisho mugusi biamono igano amenyete Nairobi na korunga no nkorwa eruteri ya Nyamira yes bebero mheshimiwa nande hegati ya yuwa kwaniro omugusi na abaturache gusanga sensemo yenkwana ito yabene tumanye omugusi omanyeta se county Nairobi mbamo kiabwata korendo mwancho murigeria emesa Amayia kuru Ensoko Chinsa Isato achakire bono Utkobware otogochaka na roboti rokubwatia abamenyi kuru ase ensemo ya botori gotoke ward ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu chache South county ya Kisii niko babo kano moichane mambi ya lero maiga yokonyora omubere bomo sacha oyo mubimi ya kemerongevere ne 5 nevere asibire chingo lya somo tega asireti obogima bwae niko bono egotebekana nigare kuro kuru ase chinsemo chaitibo eward ya bogia kumu ase aikiraneti amakweri ayo egetara marikana wikira boniga niko eamate ya sokiri na gosaba serikali ene kiakone kyobutuki eriko manyaniki kireta eriko siro bagima bwae kainuna chochu kunde nyabaro nkaniti no mugiakum bana nje nara ire ngwakirwe simingo taigunga yaya mumurnaro tokira na ndekera tokumurigereri iganga buna tiukira kini nturarara bya nchunga omorore ya bidi naboka na achire baka buna naikira na nyorire ndiuki igoro nanyore tukoboka singenju yomoroso negasi kaboka saina kasoka ngamonyoro ikaranste mama isikoli igogondire riro kanyoro ikaransete tukakwana nere kamuboli ngaki agante imbiare nini kasoka ngamutiga isiko nkagenda nande goikabono mambiga buna nanyorire simia yunga usirire no atokira abekira ngoli buna najire nanyorire obekira ngoli lakini mbaje tebaga diva lakini rende mbamanya ine gochikwende mate na bamenyete anongo chari buna bona gochi gochaga
no agonyora gutuka nkariuka gasiara tabwati ebibi ya boraru ndiri marimo bona nje egese serikali gasiara no gochunguza egera manyobo ene bwayenga tumanye ngiki amuri atokasirete yare tutabege ndabwate munabona mangane buru ngwakale gekekenge bona doubts no chiko rwaburi oringa nkiao koleke jagero nyora chibeso akeburu Chenkoro kwa chomo ombati anabo kamambia kongo soka go chapara omwana ataragende skuru ngoro mugati yairane guchinka narora chipigipigi chitene nensa oyo tirane pigipigi na muboli ngikera alenga kibono yibantu bali baraliga abana nkoiru barenge skuru babogoretie nanyora nga bagontebia nga omuntu naraiga o sibire ne chingoli obekira somote okwete anje natirimboka baka nacha nanyora maene omuntu nasibira chingoli nachikumurige naro atimo manyeti nanje namanye chifu yane namotebia omuntu naro obekire kenyoro kiane timo manyeti chirende ke chifu ontebia nga abantu mbaro namotebia abantu mbagenderete gocha goikira bono iga chetima etina kia cheta mbono nawo goikira bono munasibiro motari iga tima etikende yonse ramune kenkerie kiya eko gara arusirie kenyore kengao bagote abanitibo intwe abanyakenyoro gente kenkeri kworo kiexambe kiya ntomanyetie bikora biaye kurwasaka gwete kiagera kuitibo ngare na aiga mboto tugusikabosio mwancho murigaria ekomiti bunge enene ekumurikira obotumiki bw'echibesa yakorire gikaro kio gusangiria ebirengererio kurwasa mashirika ao kubwatikana n'omuswada bw'echibesa uyu orache koenekia ebudget irache gosoma omotienyi ho gatano na rimo hase bunge enene igatia mashirika hayo n'ebiombe bitenderete chikanisa nabo igo omojumbe bw'ensemo ebunge ya Kiharu negatia abanda abange abo bakwanire ebirengererio biria baenekire ase obotumiki bw'echibesa chumurikito Linet Nyambane narenga senseme yorobotirwa ya senchire wikira Okongsanana gwechinkwana kwenekiwe egati ye komiti ye bunge nene eywe komorekera obotumiki bw'echibese ne kiombe gekora chikanisa NCCK chingaki ekomiti eyo yarenge gotegerera ebirengererio bya mashirika ao kubwatekana no muswada bwe budget. Ekomiti eyo ekoragwa no mubunge bwe constituency ya Molo oyiboigo oromunyakerogo Kimani Kuria nigo yakorire geikaro ase omubagani oyomo ime county ya Kiambu ase amashirika ao arekorwa ebirengereri byabo. So my proposal, Chair, is that maybe after this, if you have any specific concerns on the bill in terms of clause by clause, then you can write to us and say, we feel this clause is offensive, it should not actually be amended like this, or it should be deleted like this. If the honorable member would prefer that we go and read for you word by word, we are willing. We committed this day for this session. We are ready to read word to word and tell you this clause, this is what it is saying in our understanding, and this is what we are proposing. Abarai bechikanisa babekireteneni aribaroche abwato bututukanu anene ase sekta ya mitumba ase batebire komenta ebango ase ensemeyo nige guchia koremaria omokenya bwokonyora gwainse, which we are saying the gradual implementation should be about looking at whether we have developed the textile that can support Kenyans to get cheaper clothes, and that's where we are saying it is talking about taxation of mitumba. Then we can also say we have something that we are producing in the country. Our problem is the cost of clothing for the small or the poorer households in this country. We said so clearly. So make it people-centered overhaul or substantially amended, because it raises taxes and expands enforcement powers without sufficient expenditure control, accountability, and economic growth. That's what we say. Again, a number about the issue of clause. Please read our paper. We went one by one, using our professionals.
so that you are able to present. That is well understood. You don't have to belabor the point. Omubunge Okiaru Ndindi Nyoro nere omurekeire ebing'ese biria bibwenerete kurusigwa roro aseboigo akwaneire emeroberio ebwenerete kubwatigwa ne serikali. We are caught up to make a decision as a country. There is the fuel prices that are going up, and if you look at all the other disruptions that have happened in the past, it is clear that what you are handling is a temporal disruption in the global oil supply chains. And therefore, we have to ask ourselves as Kenya, do we need to make decisions that will be very far-reaching in the medium and long term based on the temporary situation, or can we do something about it so that we have some stability in the medium and long term? And I went to the option of intervention. Interventionist meaning that we do something as Kenya so that we can arrest the future instabilities in terms of all the other parameters of the economy. Secondly, Chair, is that if we let things flow the way they are flowing without any major intervention and without proposing any major interventions, clearly we'll be having inflation figures coming out over the weekend for this month. And for sure, they are likely to be over 7.5% year on year. That is one parameter. If we look at the other issues, for example, other things that are responsive to oil prices increment, which affect everyone. Koripoteria Ensoko TV kurwa ase kaunti ya Nairobi, erietariane Linet Nyambane. Bemano murikito Linet Nyambane tugusikabusio mwanchumo rigereria umunyakero gubwe kiombe ge usekia makege siasa ya Jubilee Vincent Kamosi nigate birenga etiketi kya magya Jubilee nigo herachie kweno no guchia sabarwandria bonsi asenchira iyo bwasioku asensemo yaye umukonyi bwe kiombe ge kwegerera hobwene bwa abari mukianat Kennedy Inyamwanda nigo nera mochiri hobotendrwe county ya Nyamira hase okombia sector yichisemia sate bire birase bya ECD yase county yo nigo bitararigereri wase enchira herengia nigo barenge ko yakwana igasomo igabwa matanga wene kiwase eward ya township bunge ya West Mugirango asomo likito Steven Nyarikembonde arenge na utwari kan robot rukubate nasomo yagabwa matanga hase ward ya township bunge ya West Mugirango imeyanyamira iyo mirania banasiasa ao umunyakirogo w'echama ya Jubilee Moske Vincent Kamosi kago kwana kerekyo ni gaira libagerio na gotebanga nigo okobwatoka gwekitikiti abarwaneri ao koraje gokorekana senjera yo bwasioku nagosabanga barayi barense y'echama yo na bari babwatokoga ni wetere chama yo mbachi gotwara maisugu swandonsi gabana babami todyuki oyo Washington yoyo Evans Moman 12p na otore na ende 12p itore kiame ke giachupili na ende diu kitagwa tebi na Washington noara na ende nkwana buno munyakero wo ochupiri Kenya ngima monto ndete yo gwate ticket ya chupili ticket yo monto gwate no yo mugweka umuske Fredo Kemo Matiang'i yo koriyo president nero gwate ticket ya chupili weka ababonsi pipa kanweni njega moroche abamurambara ari tubiri na ndiba kongese sikiro ikyo chumbe kya West Mugirango situbiri ewe kinga kiyi tokorobera muchucho erindegere tuminyokani na barobwo ingonyora bambu atisie bakonginyeria mbabu atisie Kemosika okwana kerekyo nigo boiga kireko ko murai hokoriye kirokyo murai wense Moske Dr. Fred Matiang'i nagotebanga gusi nigera chikoba mega ya eri komosira assist to for 25 years ya itire umugusi ochiramo obeire ribo erimo noko be ribo erimo neri ngaba Kenya bandi ko rukingo ngawao baitabire batebire ngewe ko mwakonde umuskweto Fredo Kemo Matiang'i nere tugwate bune presidential candidate twezi pitoro bere nyuma erinde tegere tomochi kura chonsipi umuchumbo yo mokoro West Mugirango nigekare kyo baigara riringa asomwa ko 2027 boigo na chikwira na segeti eriyo korwanera kiroge kyo abwate kuna diuki atebire na abo muchumbe gaiga West Mugirango na ende mbuya mono asebadia twabwatira nimeremo
na ni mugate yake mosikarati mukake na ndi mbuya mono wonti mukia erindegere na injeli ya ngari bagana rerengereria buraigwa ni ngakina korete na inu ya baadi baga mwarengereria ngakio kemosiara aite nodi oregeti nere ya mwari baga okora emirimo na ndekere ikirete igo esaudi abantu ba minto na bangaini wono ni maete muendelete kubika magi sana mugonya go tik ewe ko mwako ndo mutinyo nane muchimente odi oregeti ge konyora chia mubucheire mumoeta mwende na enda endere moko nyora ke mosina ende chia buchire mbu ya korete na ende ta koira na kore myake ende tano lakini ndo chebuye ige ka to korigereria ebikorote byane na mutigirete bya mobeire binene ewe ko mwako ndo che no bire dasma uchengira ne rindegere mbibeke nche bisaine omukonyi bw'omugachi bw'echama erie kwegerera abarimu iga Kenya NAT omosike Kennedy Nyamwanda ekerekio nigo boiga kwana nagoteba ng'a ase county ya Nyamira nigo yatwarire obotutukano obonke anne mono ase kumurekera ebirasi bya ICD genta momochirie omosenator obisi Eric Okongo Mugeni foundation in Nyamira county as a problem togotenga omwana na ikirasi nyatara manya gusoma igesongo. The problem is in ECD. And ECD teachers are employed by the county. The county is messing up with education in this county. Just right from ECD. Ekaranga soalia kuno mwalimu ngobanga buyo mwalimu kale mwana kale pipitu ngakanoge somo nyomba na yokora amadadi. Omwana ali nasali akanoge somo. Nigo mwarimu Kennedy Nyamwanda ekereki atebire ng'a mwaka 2027 nigo arachigote nae kirokyo bosenta Nyamira igo komoranje moroche shidire Nyamira moroche muriko tebiwa kyano omomenyete Nyamira. You know the problems we are going through as people of Nyamira. This is because omonto otenete gendoge ko na oversight are very weak tari kunyara ko oversight this county bakabone county ya Salikire. Stephen Nyarikembole Ensoko TV county ya Nyamira. Toska bosio mwanchumo rigereria ababwatani au nigo bagendrete korokia hogosemeria kwabo hase siasa chire bosio ange hase okogendra komwa okoboko Dr. Fred Matiang'i komanywa horoboturu draba tayari togoska bosio ase orobotironde hase abananchi bagendate wesokia asobonge na kogokera magendro ase Chinsa mecho ase epara yabere gekwagachwe kurwa sensemo ya Sironga goika marindimi abogichore bunge West Mugirango nigo bono bagokere omorobiri oyo bagendate kweneki wase batebire nigo orache kobaroberia obasombi Murikito Steven Nyarikembunde namange abamenyi naboigo habare abatumeki bepare kobwatania ensemo ya Sironga gocha marindi gocha mabundu goikabo bembe ase wodi ya bogichore bunge ya West Mugirango ime Nyamira mbare ne kibako okera ega yepare yo korosiwa na kobekwa moro ase pare yo konyora yabeire getange kenene kyobosombi anene mono haso koire chae ase factory ya Gianchore naboiga baremi koire bimeri bya base chiro nengoro kumagire kyabuga wone no Sironga gaiga twagokire koroserigwa ipara omuchando bono tubwata maga ebintu abana bakoreta barutanjira bono ntobe tukulinda buye no ni ntu abana inchi ipare kurwenda baka mubudu rwa Sironga agenda baka mubudu ma chigari chikukwama bono agenderera maya twaro tubikira makarabati utubikire bya tokogete kurume ito ande togotebanya sawo nagendere gokora ki utubikira makarabati na togenda ko twaro moro yu na nigi samurwanire gisemo cyose twatebire mbiya mono igazi twarorire twagokire twigure biya ikere ko nyepare tucandite rere kare goite kayani imbore goite kabane kandi wende chiro ebara wa transfer ne komo bwana abantu b'ikipikipiki bagacandika mono lakini wana muna umeshimiwa rosirie pare ndene kemane muna biashara byose mbigendera pare yuerense yo mojumbo West Mugirango Moske Steven Mogaka nyanigo haso korema kwaye nigo abamenyi bagokire getambo kiro kyo mojumbo yo kubwatoka chigas cha magoko gochia ase abamenyi betana ine pare yo Justin pare ye buna yari miruga twara rembia
lakini ngakinya maige ya kalimiru makarabati hata ikobekwa machaira na para anachepara akibone round yeje para nero serious standard ndiamono na nduto anyorera niriegasi tuanyorera bese Ubatekana no korosi wa wepare yu hiya konyora yabere kigosumbwa bamenyi igabamenyi komo bagendere ko keregetambo kirukyo jumbo yu Steve Mogaka na kweranga yagendere kurigereria chipara sobo ime yebunge yu ane nguru gutyo isike mosi nkano ga igasirunga no tulipara ga igatokunya koirigeria makarabati ngutu chandale chama chaterema lakini bono njengo te yu mu chumba okorire gasingi egento bono nkomotebia chatuma babura batuigurire gasirunga makarabati narora ali amakuru etogotaka batorose ikipara Asense moyo mojumbe Steven Mogaka kaukwana nesimi gocha Asensoko TV nigere sirenga nige wodi ya Bosamaro chipara chia ikiranire ekere wodi ya Bugichora bonega chipara ao chigendete ko bachikorigereriwa kerabo igo asabirenga bamenyi be wodi ya Nyamaiya nga matukare bosio na chigo chicho irigo cha korosia ne para ya biro mochando ya miruka getari go ikanya kenimo tagete kuboria abantu bagwese mugirango amabera asukunyorwa korosia kipara cyabo asesa uriyo guteganira tumanyite twese walege umututukano so mu president yachago tuonjorera aba engineer bari guteganira kipara cyito lero umuchumbe ngotegererwale umwana inchi ngotegererwale yoye quality y'ikipara to korosia amakawaida mwesokia mwakwana ngigasi muruche gokorwa nigasi goto value for money sabira mabera ase ipara ya miruka kogenda gitari kogenda nyakenimo ipali dinero chuiki kitaraera ivere nero ngwanswere ekeroto gukuna mabono okora kipara kintigali kire ase wodi ya Nyamaya Steven Nyarikembone Ensoko TV county ya Nyamira naso gukora mwancho murigeria abagwatani ao niko bagendete korokia hogosemeria kwaba se siasa chirebosio abange niko bagendere gwesokyo na komoko boko Moske Fred Matiang'i oyo neganga yokoria ikergo kyobora ibwense oyo bwangoiga Charles Nyachae oyo boigo omoire okoboko okengo nyambane ase siasa chobora ibwense mo ibonge nyaribari chache na komenta buna nigo habagusiba bwente go chamo herinde obuya bwenekiwe norgongoro rwegendererie bwesio ge siasa yale ningependa kusema na vile nimesema hayo nayataja kama mzee na haswa nayataja nikiangalia hapa kwetu Nyaribari chache na Kisii vile hivyo. Niseme hivi, haya maneno hatutaweza kuyasimamisha, itaendelea, lakini kuna kitu tunaweza kuhakikisha kwamba yanafanywa na mazungumzo yote inakuwa kwa njia ya heshima. Kila mtu aheshimu mwenzake, aheshimu matamshi ya mwenzake, na yeye mwenyewe akiongea ajiheshimu. Tuangalie, tuhakikishe kwamba yale tunaongea ni maneno ambaye itatusaidia into buna abanyaribari kwanza gari yana otore into buna abarusi and of course into buna abakenya. It is very, very important because mwishowe nyinyi wale mko hapa na wananchi kwa jumla ndio watahakikisha that the road we follow is a road that will produce positivity. Bantu mama kwani na rambirambi. Umotangani in the morning, kenabo kumuntu motanga nakwana nesi umusani onyo kwa umheshimiwa Dr. Fred Matiang'i. Bobo yuko. Onte bya abanyaribari nimba jete bankwaneri bamaobo nandi ba nkwaneri abanyaribari aba nabandi mura
Mwanchira makwani ya Dr. Fred Matiang'i. Oyo kabele no mano minto mano nkaiga okorukwa umwishimiwa Joel Okengo Nyambane erenko mwigumuli. Nere erenigola twakwanete agantomba. Eye Nensoko TV, oboroso bw'omugusi. Onye kubwatari iboryo obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Magega ya televishoni y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete nambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tukuralia bukwenyulia ogukwa gose okubunchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyake busani tulikere gose twakere simigwitire namba yaitu yobunchuria 0788666662. Itarikemo y'umutinyo yo gatanu arimo mu mwaka w'ikiri 2025 nomo kibara cyonse amaisonse nebengele byonse by'abakenya n'igobiro cye county ya Wajir asomo igoma nekirima bogucengera madaraka lituko Kenya yachagitugwetenera muri nonyo libaga lyabene kubwatyo mu yigoyo ya masayemo weteregete seni kyausikete Ensoko TV wemanya setwarure aseture na setorochi bunense. Happy Madaraka Day. Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono nigona yira mbarato asena bakoba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abwo obachire nkuma ase chigosori au egati abo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muroberio ogwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imigeteseni kyao kyabene Ensoko TV oboroso obwo mogusi na nche Daniel Omwaga mnabotambe nigo bagontona Erieta Suarez. Omukubyo neritwo abagenwa abange kurwa Chinsa bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni Ensoko TV tuchikumira naye kera ritko rya Jumapili jakira Chinsa 12 chamambia weka Chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Deana Ndemo imegata seni Ensoko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda,
sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya. Hivi nilivyo mimi, Mungu amefanya, sio mimi. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Mwanchumo rigararia karibu sana ase ensemeiga ya kabere enkwana ya benobotko bware robona na Chicago kumanyantoro no muganya se studio ase turachiye kumurikira amange ayo aringete oborai bwage siasa anene mono obama bw'umugusi ase county ya Nairobi nabo gotumurikira obotumeki wechi pesa che serikali enene ne serikali ye county ase ngancho maganita ase studio botko bwarero nigari neganga yokuriya ekirogo kyobo senator ase county ya Nairobi. Karibu sana mheshimiwa Sensemeiga bone nkwane abene andandake mwanchumo rigeria nabo gomugusi naro ranyoro sangire na intu ase chinga kichigo taramanyango togosanganira ase studio nabo kwira chinga kichago ase kamera yaro gairi otomanyie mheshimiwa Vitalis Ningo. Yeah, Biamano, thank you Omararia so kokongaliwa ye na ndenda yitokata na Biamana se familia Soko TV njasa Maria Tangoro kwa Vitalis Ongaro Subea abande bando kirieta tikia siasa honorable ritmo kaka erieteri na rwete na rukuri nyamira mirankorwa na ndi Nairobi gaiga ntene kero kyo ba senator na nyorete na qualification chichita kiri Jones Pininchi bwate kanyorege swaringo kwana na kora pi kanyorege songo ke manyete pi andenga nyorambwa tebono obufumilifu buno mote wistima yani ngomete pa buno mote wistima imbura ni tu bakangi kyomurero mwawo ngakikishe kwarari umugaso no ngaka bakangi tyomurero eyinjenero ndate basebon nandenga teba busiba minto embiyamano asugo tune in egere muturigererie mumanye abagambi baino yasayanchire bachakire ko gotenena mangana kibabwate gocha asaba gusiba ito bali Nairobi. Karibu sana mheshimiwa bono tigato nyarkoba togo gendren kwana ito ya benen kumanyibanga hamariogi tararengana senchire ngi mwanchumo rigeria tigato Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Onye kubwatari ibolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose turikiriri kuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene o Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umugusi. Magega ya television ya Ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyolia ogokwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Eye Nensoko TV uboroso Mwancho murigereria karibu sana naende tukosaba kwa berase mochando yo bweriogi no togendrete nenkwana ito gaiga bono mheshimiwa nare kuboriri bori ganda kenaro ratake kumanya mheshimiwa Vitalis Ongaro
ngaiacha kirete mirubiriga karabono uburai bwa soire meyaye agachorekerwo kyo seneta muikoyo bugo takobora yoso muikoyo bukora abana inchi nane mona se county ya Nairobi kayo chake. Thank you. Maralimbi ya manase iswali kwambolirie. Ende go tokonya nibirengererio. Inche bora imbora cha imeyane. Ebwali ngimeyane. Kumanishanga Nyasaye nangete uwezo yoko maitomora yango omote bwa matunda bono ukwama matunda abantu baria bono kerubura ibukurumyane. There is a lot in me that is the time God has allowed egere abantu batwa matunda baragire nje no muto bwata ochakire koro ki flowers. So it's my business to make sure ngabantu baminto batura matunda imeyane. That means I'm full of ideas. Wambatere bakabwe kya baba. So ikinegento kirikoro imeyane ochakire koro Nyamira ninje na chite ngakani obwe Nyamira ngatabano bwe lazima must stop na inderende tinda tukwana mangana mangi mbwa kete mbwa Nyasaka akailezela yake mali pema peponi akatunyora batikonyora bwibi bwari unabona ntayo bwibi bure kirasi bakana ne cyombe chikulie ndagere ibiri dorozi batirende bono basically na notiringa abagusi intuni ndo abantu Nyasaye ayetobongo nandi tindi gukwana kikogo kyonde tindi gukwana kikugain favors abagusi ndetu gukwana ekene that we should capitalize on our strength. Who are we? Tuabere togoteba na intunabaroki tuateba na intunabanyanda mwam. Why are we capitalizing on ebinto corona kaiboletu natebuna naki abagusi nabaroki batinje na nyakorra moroki kisanyi baka unundo chenga na but ba ko nabekirwe perception nyagete no manyanda mwamu kogokoleke ngokoraleki. That is, but what are our strength? Our strength is very simple. Wezo koligere lyo mugusi anye watarire kenye. Take a simple ice look. By that I mean you don't need to go to this school. You need just korana kolengereri. Genda bogere ni Chinsa bakubwata basumeke bando nchiri kwama. Genda ngekyasa yakuru western ni basumeka no enemesi teri gwanza. Genda gusibro nyoro musikoru wa roli. Yani kukumina umugusi oyo lenge our fathers. Erembo ngeni kia bwata kamanyalira beri ekene ogosumeke emesi osumeka avocado osumeke kiriginto ngeni kyo babwate. Namanya weka naba convince jungura somande Biblia. Na robu ngeni obabwate bongo bwa Adam. Namanya ko ba convince nwa omugusi Adam no mugusi olengi. Yani na ko the fact jo korking Adam no mugusi okortaki olengi. Ono nkiya ko yangomanya bakadam ekrenya sato ngito mokungu tamata beti no mokungu tamata tu mokungu yako igako ekonye iga anyora abana iga amutikirete ubungeni buri Adam exactly na butobwate. Buna abagusi nande gwakwande mirobiri mbiera sarongorwa gusi korengana naye nenkwanire gabo yaberengi yanga nkwabe getoko boka soko konya account yawe ya Nyamira chingaki yaganitie ebirengere bune byage ekarongia kurenda saboneka gwatebire mirobiri terimiya narura take kubori. Why then are you running from home? Onye kwabe getoko boko ebinto bikababuya ekerengere kyogo totale kyogo raiwanya Nyamira. This one is angoki. Let me tell you the truth. Oboraria no monto bobo komya komboli zaruneli mumura mungaini tali kunya kobana nina asa gusmeka Chinsa obongo bwane bura. We make sure that abagusi there talk in the city. We cannot continue being silent and we are given to Ribagana Nyasaye to vocalize in the city. Nandi tindi ga Nairobi go batisha tindi ga Nairobi because ndagete sympathy bro ndi Nairobi kwa klisho mugusi igonde Nairobi kwa klisha magendero baba tramanganayo na inde bono bongo bubwane inge klasi kenyu match you don't go match whether yekewi bongo kwa nembo ko bisa na Nyamira alafu Nairobi ndoke ndai to understand yeke
that pebere na kinata ito kwa lose the point nga komanishanga ni ntu abatanga ni komanyanga ki mwanya bantu nkuiburire ni ntu abantaba science abatanga ni buno mugusi komanyana umukungu na bamuho cyama mukore nyangi muibure tokamenya kolenda chikabire chindi by that time tukase kuibura gocha maybe the university language nara ya gerete change. You understand? Bono Nairobia ina baito ni ro we have a good number a very represented abantu baminto bakubatu town obvio abantu baminto bamwat space abantu baminto bametini kibasari abantu baminto interest chabo buchi motwe nganyora ngeke songo kyan it's correct nganyora meza nende bakamacho ine ngateba who can go ngateba tigangende ndene Nairobi buno mwana umugusi nkwane abagusi basikwe nkwane abana basome nkwane tokale biasara Mwancho murigeria habona sagia ngocha tore nkobori bono omugusoiga hasensembega ya Nairobi ngakia begete hoba mubwaye ngakibore byombe mbiroro ombaye begeta mu bataranyara ko baba gochoro murayura chiko bawakilisha tuskare ngocha tore aseka getari getampe. Sorry. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Onye kubwatari ibolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemerobeli yaitu Nensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikirili ukurye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso w'umugusi. Magega ya televisioni Ensoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyuria ogokwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakeresimi gwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Itarikemo y'umutinyo y'ugatanga limo bo mwaka bw'ikiri bibere n'emirongo 25 nomo kibara cyonse amaisonse nebirengere byonse by'abakenya n'igobiro cye county ya Wajir asomo ligomo nekima bogucengera madaraka lituko Kenya yachage tugwetenera muri nonyo libaga lyabene kubwa cyombo yigoyo ya masayemo weteregete sene cyauske Ensoko TV wemanya setuarure asetore na setorochi bunense. Happy Madaraka Day. Eye Nensoko TV oboroso bumugusi. Mwanchomo rigereria karibu sana naende togendere ne nkwana yaito igega sobotko kwa lero togente ko sangano mweshimwa Vitalis Ongaro kubwatekana na riagendrete age siasa na bwigo bomo bumugusi neganga yayo koriye kergo kyo seneta se county na Nairobi mweshimwa
enkwana twabwate ne yobo mubumu gusina kone kiabuna nanga kinera ko wakilishwa abaraia bange buna babere bagwesoke bagatabange county ya Nairobi na isko ya gusi mugusi na bwenta ko bamo nera aigerwa sengencho Chinsa monchire auneneriwe bune county ya Nairobi korengana ne chinkwana chiago umugusi oyere okurwandiro ngaki aerobiriti andamona se county ya Nairobi uri getikora umugusi ngaki aramo. Okay, thank you very much Clinton aseri swali ilikuwa mboliri. Number one, njarateyo omo gusi o Nairobi otateni ni obogambi gange the flock. Ngondi njanya kwera, chingondi chikorao. You get the point? Of which omo gusi, kero omo gusi no mongaini yaro. Ndete karo ki you take it to bank na kero omo gusi no omo gusi omo ngaini sana. Lakini at the end of the day, chingondi chikokoraki. Echikorao. Now, unity is not a word. It's not a word. Unity is more of action than a word. For example, natere nanaki abagusi to chamo. Na bora nyole nanaki igongo kwana igo. Esa gulindo chingamba go chamo. Ngonzo kibari guchimutwali. Njendiga koni chingeni batigemba koni chingeni. Wono na bongo ane guchimutwali. Bado guchimutwali sineka tali oromo eli sabari yane ngogenda. Bado guchimotu nitakeire ko enda bona tote kwa mfano ninteni no baseneta na bora nyole nyasaye ongeire maybe nainde ndoto yogotini na kirugo kindi kwa mfano ngokwa wono obo mu boito bwagera na nyoro baseneta na ndembo bwenete bono korokia abantu baminto engebuna chimbo chingondi chingondi buna nyasaye ta chingondi you understand a unity y'abantu ekere baro resi obunyansi boli next time eba gutwara ubuiri obya because balisi bakoreki bagot yes abagusi ngiye ko gara togota intuna na abamo. One is the language ekintori successful kwaniki gusia kama we are successful. Number 2 togota bantoramo onye titori ko kwana one language ye biasara one language ye chobis kwanyoro kwa mfano njerite mona achori roba senator kingo to roba senator bono igonkulie ekeswahili baka matangerera munu na ali ekeswahili baka chikambaka nebe kende na ta kulie ekeswahili ekegusi ngwe kongibusa. You understand? So the unity we are talking about, the unit of a purpose. So we need into mugusi to chake kwebo I obviously elioroko ni chingeni. What have you contributed as a unity omugusi? Me I'm on record Nairobi gaiga have contributed koruna karenge omomuro tabugatinda bune yoro chemba teke baba igati yari kwa contributed ko kinyo bombo mugusi Nairobi na boko mention kama bose bibere ebinge I show me tintageti tinchetiga ga mention monto taya but tinda to mention eri kende gionsi kende just mention anything yawo mbo mugusi abeto mention you can mention me silently or openly. Wamomboyo bomusi Nairobi ya korundo mumuroma ke wetani buna bonondi wanya gokoreka nantakoletiki ayo bomobondu bwose kwa re Nairobi ya bomusi bo mentioning koro kiase ngosokera lakini bono ekitari kiro kigeko gera inyigubia bona ndebe nati abomo bono ritmo na contributed bado bomobweito ebobweneta ko tuara egento gekorokwa the unit of a purpose. Kwa mfano TV oyi igolete ogo broadcaster yabagusi lakini mara kwalento muikoyo mara kwalento muruya alafu kwa TV ne yabagusi chikabira chinde kwa mfano ekere banyo ribuna bona igana nyori robo gambi enyimete in the capital city which is a metropolitan noroche cosmopolitan city. Lakini the fact remains nanaki kero muntu igagota yumuntu mwabo bera gucyari gose esa buligango chakora runde banyakarando munyakabira nakereto muntu gete matari yendo nyakunda mirari kuigote tegarti maite just bona nje nincho muntu mutangani utagete ko celebrate abagusi ko bonde bwense nje genda gucyari ayo nyakotwarenda mwamune nje kuigote kubwa gutwarenda mwamune nje kurenchara genda gucyari nyakunda amakuigote kubwa kunda amakurenchara kwanyugure genda gucyari ayo nyakondoga kuigote kubwa kondoga gokorteki because abagambi mbaroko nyababwate bensensi nini banyatana naki no maito mugusi okomokonya okorama
okamokonya no kugotiringa inje bono ritimo riachire rigotana naki aye yenda guchiaria ngokonya yenda guchiari onye kundama gose gontiringa kuigotete kubwa gontiringa gokoretegi karenjara emiro biro ne menge abaraina bange bunaye bagwesoki bate bangobo momboge andrete ngwate bae turi convention yonde kurende jenge mention yo masenge ncho uikaransire bune karansete igase studio ito na sangire nere omo bisa chinga kitu ari gusangana ni gateneta mangana environment nere na tena atenreto obo mabumbo gusiye county ya Nairobi na diaspora oberega kwariga nemiro biro yechikanise bene yamambira niyo yebyombe yo komerana tinaro baraibange bakubwaterana nero bomobwo no bomobumu gusiakora Nairobi wate ba mention ye kama bosevere nkobori ngayo kabako kwao kore kabako kwa nkora se ogokonyo mwishimwa musiria aliagote banga nagendate ku Rwanda robo mobumu gusi Nairobi bono nyo musiria gakoreta chikanisa amo bono abumbia obuno obo gasiengia ino bokoleri bwanya sai igona no toka meta itando tumuro como pastor abumbia. The point is, honestly speaking, you know, nyasai no muntu bogo kumia. There is no way musiria alikoba nero kubanga alafu na nje nancha kutu ensemo. That time he was the leader. He was leading. Kwa kubara bantu 1 2 3 pakabatano timbororo to make sure is but nero linge the front what the nakitora kiruke allow me to ngeruka segesongo nero linge the front page. Are we in agreement? But you know, in leadership now whatever a leader at a time one of na inchente ni no baseneta kwanyuburi na inde kiro mondoro dito mondi koretaki ndisaini. So that is how leadership is. Na yendo kirene bundisire nasama tukana make. There is no way na como fight. There is no way na gotakanga ndorokane. The point was mugambi na yebono uri mutu genda oruwane wowe kagari tori ebintu byonzi orente ebintu gaiga otatebi bikwanyora kwanyugul. So ngokiro rande without contradiction of my words emekuta na yon spear musiria you can't count because unless on the inarbe ko banga bono tingo kwana. But are you in agreement? Everything. Na injo nante ni no baseneta nimbo atabantu mayana. Taibo. So Ritmo was among the 5 serious people. Once actually I was a youth leader in the same game. Making sure vijana viachire vijana recounted and we were just that way. No what and that is what it in mention kende gions. Na mange tora kwandre lakini tikatoske bose bono to kwandre aseae na asama tukabwango ga narorera sensemo yemitandao moiganoro monene wariganirie ngorengia sensemo ya tasia onye tindi bobe ngorengira tikoneria ankyo moiganoro wariganire ngorengia ubwe kanisa nabo gotumanya murobiro iga no yogo bugosanga nabana inche county ya Nairobi bosena ne yokorenta momogusi bose kerenga kyangereki igento kenende tokotebi omuntu bwo kumia sobogi mabwane nyasaye no masani no musani uchi kwara matebi chi story kwa matebi ya kena mangana ya liga na iga bono na nyorere na ekere nganje to so me Biblia kidogo ekere ngo yeso mango rego tanga Daudi igale ngomo mromo sai igale ngomo ke nyasaka mo bugambi kere ngo so mayata ngo mugambi hakurwa singu asinya sai inje no mugusi lakini mugambi dari kurwa saba gusi igakurwa singu asinya sai. Bueno, number 2, ekerende pastor igongo tumekia abantu bango banyasai ekerende umugambi igongo tumekia abantu bango banyasai na mwanya bantu igari kabiri igari umubiri oyo togokwana norogera tatulense no muika no mbadete bakabwenjere gente kengo kebanga wana kera mwanya bantu ari umuika na obugambi mbuli kurwaso mubere bo kurwaso muika ne ndoto no musigo sasa ngina na batota banana ki Ritmo nitenine lakini nainde kero kende gotene na talinga nege ntoga ta kiraisigo nitakiri nyasaye atokonye kurwa na kisegieki lakini ubwibwane no bwo mugusi kwaro dire point yane wono mambira masaba tokogenda to sabe
tumutebimbia mono watu aberete bibito wetera samanyinga Yesu nandekera togotenena totebia abantu na happy Sabbath, happy day, happy Sabbath. Yasaye nomya chinga kichionsi toba inyori nana ki obuya bwae nande borobo nene orarire Nairobi amabira otenenirie omuntu okorokungo Moses wararire lakini ndio kuira bantu Kanani okuba inyori Kanani nekorteki neroro kwabotera mangana igorinde libagari nene nilio kogenda gusaba Nyasaye atubwata amagoko because atuorokereri because bogambi mboli tarinje bwekantagete obugambi the forest togwetagatia a forest yebwate chingiti chimbe ebwate chi eminyama emebepi kwanza egotiokerra amanyinga yako consume lakini rende ntoli kuoboa esaguri Nyasaye na kiatu tungire tutokole tindi mugambi esaguri ndaite kuri enda gwetani gozo mutua manene gwetani oyo wasechibesa gwetani kiri Nyasaye ngete igondo mugambi esaguri ngwete naki nale konyora libageri nabana koroki ebengu na kurwana nderere nabana koroki na abagusi Nyasaye na tutongete na Kenya yete sagete saguri abagusi tutemanye tindu ningo because we are the only people who have the ability, wisdom, understanding you can make sure Kenya is in the right direction. Ne diborjo moiri asogokora engane iyo naro chegati yabagene bari gandire timeti mbomani kibororo kone ko gotwanekeria naro chegati yabagene bari besko mugavana bwe county ya Nairobi na karaso moigo yo timeti wasenekero nyenekene obwamate bwago no mugavana bono igo mwishimiwa Sakaja bosio bobo chori bona singa njometa bangi na bako read politically batebenga ne team ya chakire korosi kwa bose sababu ya siasa tu no moika kanisa so that we don't read too much. Clinton yes. E governor teli malaika e governor no monto retouchable monto korokana o motumishi wa bantu you get the point na sebona gabna to kwana nero omugambi Nairobi tuanche tituancha tumorame titumorama so erego jamambia ni right yae ntuntu amwaligete na indete hagocha ni right yae na into asebona iga na ero togambere tinise yae tole ni right yae to komwalika but bottom line na alikira bagusi baito bonds primambia bakananya ne familia ya Ensoko TV moche mosabe na intumare na togwichuru muika lakini na togukwana na Nyasaye alafu nabo ekobanga ogosaba gwaito kwabero kwenyencho kwa sababu ki tasingine ndete kote yanda ba minto iga ekene kya mangana na ruta ite kongira ni ensa maye kanisa lakini tikante vega ngora soma de Biblia go sometimes Catholic SDA chikanisa chichinde ekoroku King James ende yaro ku Gideon ende yaro ku New Living Translation ende yaro ku chinyinge chire but chonzo konyora chi what the Old Testament and New Testament keroko yeso mabuya aste yago tebanana ki e dustbin yama sabonere ire mbinguni Nyasako manyoneri temo nate nene nande nabwate mangana aye makabere rotama sabaye dustbin ime astayo Astaya sego tana na kine Nebukadnezar ekerago sedete Nyasaye akamubeke gesabo yoko lisi bune ngombe for 7 years akaimukiria maisa egoro Nyasaye akamutolia ikonde tukote our prayers are valid na inde yotokote Nyasaye mbi mono acha kire korezi aba gambi unalitimo bali bakotekerera the counsel of the Lord when we listen to the counsel of the Lord economy is at the safer side. When we listen in the counsel of the Lord, problem to experience 2027 asege songo itoko chiroka good problems only. Kwa mfano chipasa chiko chakoba chinyinge wetani abana bakwende school. Chibese chichire wetani andu baguchitumia. Chigasi chichire wasababu ngiyako yaranko batebi babana bamitu. Na mura tebe wasaba iboli because in this circle abantu na bange tobwata. Life is not about the money in my bank. Life is not about the job I'm promising. Life is the idea. Wealth is the idea. Chedie chinchiroro, chipolisi chinchiroro na bagambi. Na ndike ndongere kwate bande to ko sanga bachire kene. Lakini mane go chabuna litimo.
Ritimo na libono lia koreki lia chile from today I'm on record tigan koreki. Let people check me but ndeto kota yaba kusiba minto. Number 1 abale tu akoreki gas na barbo gocha gocha mba manyete korunyamira mba manyete Nairobi mba manyete na kwa mention na reko basabaiga. Number 1 Nairobi we are a big number 1.2 million. Siasa chinde chama ochanga 400. Bro, into hapa kusinya sana na atote chinguru nobo ngaine nandaga to sesenia. We are 1.2 source million chia numbers in terms of numbers. IBC. No, just wait. Wait. I know IBC is existing. Yongo what they kimeta exist. IBC is what? Doing what? Is in existence. Take a rival. One na rekoba sabaya. We are a big number. Ama alieno no ali Nairobi. Abongo boino no aboli Nairobi. Can you return ekule yago Nairobi na into tobe another serious county? A county ego tenenega eso kinonye ni minister ivere GPS ivere na county government. Can we return chikura cheito Nairobi egere Clinton amanyenge namba nateba ni manyetasi nayo kwa nakuru na ni metase ko chikokora. Thank you sir. Asage mushima bono tikatocha se county ya Nairobi umugano noro mutambe sana we umuchoyigo monene bwensene county yengima oboraye bwaye kidero ntwaroje okungusana na serikali nene umusenator ngechinga kecha gacanera kabo mugavana agaikagati emeroberie kamusinya kaina nemeroberie ndo cyase serikali mugavana obona nero korirebo abasenata mbaro gocha mushimiwa Sonko mushimiwa Sakaja mushimiwa Edwin Sifuna bono nyasaye ka wancha naye ko goswa kero asengenche bunge senate yekurwandra mangana devolution no gani mugavana gochinga kichiko ko chibosio emeroberie musinye aira ni asa serikali nana sengencho the original ideal ya devolution no kwene kyabuna abokore ngotirimbo kabolense kure serikali nego cyaso mwananchi nje ayuko mboli namaya lakini naliko ya sabato ya tebeiga sometimes if we continue advocating an constitutional business we are the enemy of the country. We are the enemy of the people who went to vote. We are the enemies of our own. You understand? Anye a governor ya very elected. Tiga ye wili bagariaye. Because we are a family as a country, the central government anye kebwate more wisdom and ideas. They are allowed to borrow them. The ideas and under the request, but still you get that is not necessarily what the constitution point. In a simplicity that got abana tigatosike lichikoliense na litora konye egesaku tokonye ense yaito because Kenya must run quick economically because sometimes again don't get na bonje ngwendera konye kabo mondo tata itikolengerani anya kimbwate convoy yane na security yane ndoche bintu byabire anya kingobe kiro mafuta na bana nje ndoche bintu byabire. But I want to tell you the world is running quick abantu mbagase ni koiborwa. Can you thinking form 4 was about 3 million for example based on the data ya Minister of Education 3 million have a serious government na kina de mangana ya ngachikura na ndagunya ko batebiga mwechanda itimo njetali nganaja yobogambinga tagete ngai no nyine kienda saidi ngano no 1 year 1 year kwanza na pay mingi because 1 year can be like 10 years yani bindo Nairobi ganda akole abantu barakuminana ki omuntu yo then you jizale go say serious yani ase ribori riano mheshimiwa aya no koboko emeroberi onyege gutambuka korwa se county yago egenda ase serikali because sonyege kogenda ase serikali rende emeroberi yago no senator go champion for devolution nererie onye emeroberi yonsi functions che serikali ya county yago chigo tambuki go che serikali. You see now again nagotebirina what will be very much important like my business in the cheki serikali ekolega sia senjere koleteki ebwenerete na inde tinacha gukwa na muntu gaiga amaite into Kenya saa zingine to gosinyingi tokoleteki tutagete kwa mfano ntobwate gosino omugambi to gaiga Nairobi o maseneta mbwata maskani ujasali nanya corona ni tukelimo kako correct governor yai
batirende tingo tebanga igio nerinchira toratebe goibi o fail was tara fail batirende bono leadership ya nene tofauti ne yae na kero muntu no nyene rororo kero muntu ataraye gwibagaria ye tokomanya ningo bono natakana ae kura yawo to yira gusi number 1 ngakira ekura iyage mai koraki nyengakira 2027 ae saranza ndonyi wete oligirerie buna ideas chikokolegas nje ko rengeria ose ninchenganye yane kurwari bana nayo lio zaleti nchengera tajitage nayo zaleti pi na letalia ebieka murabanye kurense mwege sakyo ngongiari kitutu chache south ndro se mheshimiwa na convince ndete ya nsema ya kwendo mheshimiwa siasa ati Clinton asinini na ndepora soko konacha na lego ko sabo mano mindo talengera litwa senchirere nkong Nairobia ekirgo kya baseneta tarike banda kirigyo koni chisuguma meta bausina rubimba arabete popular koni chisuguma kwarore tose tarike mete ke banda kirikirege ukuna chisuguma iga wa umuntu interest chire chinge kirgo kya baseneta ne kirgo kibwate space yogo wakeri yogi abantu baita bakoreki banyole kwarore wono ayo mwana minto Nairobia abaikoyo baichirepi abakamba bakoreteki eba ichine nando bibiti chikura chabarai ona yekera kwenda kuire kura ya usinde tukobori inki yakuira gusi yakogera no taire kura ya usi no mugusi okaraki okuira ntotiga bantu bane bagwa kachikura gusi bago choro monto yo boyo moko bakora magendro nando ko ba represent alafu gendo kinde nene otimambio saberu abera toke oro gire ko se toke otimambio saberu njana bate otimambio mukutano saberu ngekora ngwatento kende kwamanya koimoka kwa timakios nendege kwatumia means ya transport ida kokora kutogochera kwaika gusi kwake kura ya biashara nende kwali nonye nendege yao back to Nairobi kwase kwatumia personal means chao chiti manyete wacha bana Nairobi tegete oyo legazi Nairobi yesi ndokobera kuzirende okore gazi yo record no kwabanga siasa yawo ngiko chokora Nairobi ekerenge dekyo mheshimiwa sekencho wose digangore woso tegete Nairobi cho chanyore onyore Kimani woso nyore matendejero bairire kirugo ngabono cho kwesuku magati nayo manyete we have been shutting down the community brain na ndende kinde tuko kwa na seke gusi baki understand abantu bali mu kwaka ekura gusi timeti ngonye ke gusi ekyo we have been shutting down the community brain mancho muri chinkwana chago tebanga abana inchi bali bamete ase enseme ya Nairobi kurende bawo kachikuranka ndibera nagege Nairobi nigo bakoira ni maiga okwegandraria kumo gusinko nangi mheshimiwa ngangare ko ngonjere birengere nebo mu director ne kura studio ya kabere kura enseme ya bonchaja batebanga nere na rochenga bwango igana barayira ni county kurendo mheshimiwa kero to chikoria ko igorra chisime gatu abana inchi abera to babwate siasa jigana chiro chingo takachira identity kero mu gusiaga ndote kwebeka mo bakonya gotebanga oyo mwawe sokire bamoko boko paso esa iga ekiama ya Jubilee basiro muske matiangi abino mheshimiwa ngaro ekiama kya siasa na oriyo bomo goliko ya associated na gusofa njende te ko tebekene mate siasa indonga na siasa nekara nonde the reason change tarikoba eto kwerengera too much ona kwanyore so lingerengereti ngoko tekilio te kuiwa because at the end of the day njikinko ningenda bunge na Jubilee teriko change mind yane teriko change thinking yane ningenda na UDA teriko change thinking yane I will still be the same teriko change kende but bono ekyama kilio munda ko gitumia as a way kakaete kyame kinge nkonye ngoreki nyore kwanyorana they really me na failed because I've been working in the failure systems chibyama chiagentoki njena kinare ko basaba nyuma dotara kwa ne chama because ye chama is a color Jubilee is a color red na white beyond there color jinji ko tokora magendero UDA is a color yellow na black na some other green colors kara chirinji anya okora magendero gesa how that nare ko basaba nana ki tusike omuntu binafsi kwanza kobwaki kobwe chama
no niwete wana bekali swali ya olibu yali boli ekiama kya ongere kisofa asenge wa kwandre biga byonsi wadere bikonya number 2 Nairobi naregoteba siasa ya Nairobi nenkongwa wake tengi siasa ya Gusii na indi nareko basaba na bona iga kunya ko kurigerera tore buna siasa kunya kugenda ntokunya gukwani abantu nabakwaniri aratindarosa kunya kubakwani yake bono ndochinga ngende konyore chama eriesigete mu Gusii kwanza na ndere tiyari gukora ki gukora no mu Gusii wa sababu ekeren kirumuntu ekera kurigyo bugambi na bwata so basarwa identity na title sese gwakora ki kwarwa nale goteba igana ishwali ndi kwamboli bona ndete gotaya abantu ba minto because nago trick ya bwasi nyuko enjero ko liboli wasengo ali bagoli boli bia about chitani nale goteba igana ekere omwiboli ibwira abana oyo mobeire omunyagitari igahota Nyasaye mbia mono oyo ndo beire professor igahota Nyasaye mbia mono oyo ndo beire mo bishop igahota Nyasaye mbia mono abana babonsi ipi nabo mwibuli olia number 1 omugambi oito okoroko Fred Okengo Matiangi no mwana oibwire korunka okoroko Matiangi nkoligiali mbia mono na ndi tomusigete to that point omwana oyo mindongo karariki nkoligiali alenterengo omugusi oyino mwana mongaine oyino mugambi mongaine njena yani I have no room ko insult omugambi to okoraki okoligi kwanyugule alente totebe alente chiekainye no mwana ndo korukulitimo omutebu estima womete pa Nairobi nero ochire koligia orentire eka omuchio tolibia lakini nebe bia ekera watanga bono omwana oyo mutigati aligeria abantu bandi na indu ntobwate metwe menene bosaga igatobegete sika tukirete no karanji buri swali eria eko kure kura tore Nairobi nebe bia igo donale goteba siasa ya Gusii nere tabauti yake na kera tole Nairobi ankorigerera tole naki nakitora n'abantu bandi lakini Gusii ekerendo Gusii language yane na bekobeta about lakini hinto kero kinare gotaba abagambi bagusiko ne toka interest cyane kirasegete timbwenere tugochaya mugambi onde wonsi wirure no nyamara gatiga koreki tigabori tigasikwe tigatregwa igengererio byabana nchiga mbale baratware amaborio tutararigereria chujumbe ase ensemo ya studio ya Kabere. Hello Ensoko TV. Hello Ensoko TV Waire karibu sana ngotoko sanga na yere nsemo kechi. Ngoro ku Eric Mawende ga Githunguri Kiambu County. Karibu sana. Ripoti ya gase omweshimiwa. Omweshimiwa ndege tani ngo kwani waire biye kya baba. Ono ndege tangani ngo pongeza ase juhudi yako mbia mono ande natakamanya mbori 1 2 3 osense nde babera tatoiga karibu sana ndege tangani wakwanire otagete gotene no seneta Nairobi ndarinda getende ne tiyari ni elina lili tangani nje gokoigu na nya gokoigwa mbia mono ono bwene togende ground egere tukumanye zaidi na ujiuze zaidi kwa wananchi. Nairobi nene na ndenega neti ujiuze kwa bidii kabisa. Mbia mono. Namba 2 wate aba Gusii Nairobi pale 1.2 ino nje na stokire kidogo na nyako reserve eyo na kinga yekuru eyo. Na ndonyo waenene ro bwene takomobilize zaidi because tunastahili kuwa hata na governor Nairobi na viongozi wengi, mbona hatuna viongozi basi? Riborio rigiyagago harure tigatorigwa nabandenga ki bagenda tukure birengererio byabo mwanchumurigere kerato kwarigania chinkwana ne birengererio byabari basangire na intwe ase ensemo himitandao na gotoma chujume kato banyita bange bagenda wakesimya mweshimiwa
na bokurera niyo ikuru kiambu atebirenga oswe e ground muno kopongezira segas kurendera ando borire umubaro w'abagusina rero ne romo basire ndia man ayabona ne boss yane ayagwa kisimi aye ne boss yane na ndakero ne boss yane ni onko ko tema kotwara enjera ya maskani na leko ko number 1 mwana minto koruge dongori mbiyamana asamangana chisemi gwakwane na goto encourage na ende nare ko gotebia e ground no atuli lakini konyora ground kia gontoraika ebona lero na litwagikire gwatumanyire na ende nyasaya gusisini asama shauri aikwange negento kenara gotebana na break down the number no Clinton nankonya ko understand na tebana egente ke katoka tabanga bagusitore 400,000 IBC data namanya ko kinga the bigger number yomugusi you are close to how many? Close to 1.2 minus 400, close to 700, right? Igere gusi twamanya gukora a simple research twisaranzeta twanyora Clinton yakora yomete gusi na wa directors baito barega ali chikura cyabo chikora take echire gusi ya confirm the number bono namanya korusha uri namanya ko bataina na ki inuburiga ki abana ba minto Clinton wenda gusi boso metabia mumaiti Nairobi no chigas chigotoka na gasi chinchiri gotoka so uri oso mete echigotoka so nubwa toyo mino gokobwata kaboko na kigusubata tanga otari na mwaboko raki ore na ba mwaboko obwata kaboko namanya ko muhini courage namatebi na karari gireri gusina ndege ya woli nte wochi gusi 40 minutes or 30 minutes wala ndege minga ne kuro wochi gwaka oira ne back to Nairobi arafu ira noro abantu babangira Nairobi bakolze kwanyoranga bona naba requesting achikure jinji kuirana we have a bigger number lakini rero na batabanga nabangaini bale baba Clinton na bali bakwira chikura usinga ngakiyu mbabwate muntu bali wakera kura wono mumuro tokero kulitimo omumuro ino ocha kolegazi akora abantu bamwabo kwanza ikogera kiro muntu akora kirishanda bamwabo biamono mwancho muregeria tokenda kubwata chisimege akorende nkomanyi wanga bale basangire na intwe egega sense moyo gutuma chiujumbe nechinkwana chaba sense mo yemitandao Collins Makoha agatebanga the next senator Nairobi County na agatebo ino mo senator okubwatia I salute Collins Nairobi very much. Edwin Omboga agateba one of the most ambitious aspiring leader in Nairobi asibari baesokirie so far. Thank you Edwin. Hello Nsoko TV. Wairire karibu sana. kabisa tate mukuru busongo kituka itimo bano yate bakweroka abo bakomoroka igori itimo no mutewe estima batebate ni kaka ngombe te pa no mutewe estima ana karote neine endo tarato de bine kamori pineri yes sir kiama muraria kobori ya buya sana roje bune ya mabiko bage kamara linda nini linda chotoka nini ona naye watene ni dewe kota tevinga ona mbano kuri kiama no mwana so tenini ima osen kiama kitatai borongenga yawerete mbemano kuru bosongo chituka nera koboya go otobeke buya narego sabana tuimo kichisimie cyo nyandi yanyarikana ndikense alafu tanyole toba boli bonse inalikire yae na nataire mbia manase liswali elio na ndembia manaso kongikera se studio ya Nsoko TV mbia mara tubate ne yetu unere ribodi ria endi hello Nsoko TV Nsoko TV alo wairire karibu sana ngoto kusangana no mwale flamingo rina kuru isiri Nairobi okoboli kwane nale kubuli mheshimiwa itangani nale kura pongezo mheshimiwa biamano Nsoko tokea Nairobi ya biamano no mheshimiwa na aloli no mole mwale biamano ndo naje kosabu mheshimiwa atoerere buyamo tumanye nga enambe yako teba y'abantu tuli Nairobi abo enenelebo number 2 umheshimiwa ngikiagero chekero kyo bosene tatali kuraje kero kyo bo MP Nairobi biamono bemona se ribodi riago gagu hello Nsoko TV Nsoko TV wairire ngoto kusangana ere karibu sana kuronsema kechi ukwana na Justus Nyakundi kurume ya Ruiru tona
wakero mongano imbia mona sa eresigo ave ka kuana igona na ko studio wa atare kise jonzi Biamano hoyo kopongezire igago. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Waire karibu sana ngotoko sangane. Nja Maria Dan John. Egonde Rashia Kiambo. Eyere boarding station Tokoro Hospital Hill. Eyere boundary ya Nairobi. Eyitokoro ke constituency ya Westland. Ngobolyo mushimewoga. Ngobolyo mushimewoga. Nako igwete. Mushimewo tale wanje oiche Westland constituency tukwe chikura because mushimewa timu wanyonyi konyoro ruro bone tolewe twatigaire ntuko ati mushimewo tene inali. Muna bagusino otora bange. Inje tukwe chikura tene Westland constituency. Ribori rigia gago nkorengi hegati ari kwarikire nabo kurayiraniria yago erinde abananchi banyarako bakomanya ari baganire komanya. Biaman. Clinton, number one, thank you very much. And thank you is okuri ando baminto. They are really yearning for a kiongozi. Number two, no wetu na bakurwa maoni nande na atabire biamano isokuri nande boni nambe ngotirere because nanyore naba kusiba mento bari Kiambu county na bange bobe because any number is not a number if it's scattered. Kwambadre made matrix ne what the rules jae. The number is not a number if it's scattered. So ko consolidate nambe ye ne regento yaki kiengencho. Nende sukuri riba komo mroyo minto tabire na mbwana ta kogenda rai Westlands kingo chandoro number 1 nale ko sabaiga inje tindi goteba na ekiroge kikia obasene tango batishane na inde tindi ko omo bosi ya ne abolinga ninki yekogera ntachiete obwempi ninki yeko this word nali ko ninki yeko ngiro obwempi for example iye kiroge iki abantu mbali batigeire because kiroge abasenata no obwempi in fact boroba ne ko abasenata gento kende ndaite ko elimisha abantu baminto kwa sababu saa zingine ekirogo kyo abasenata nkibwati no nikiti egento kibwate maybe na allowance nkego no mashara makego ni rieta ngia senata yento kende ngekore tikeyo igo in fact anye kirogo nkere powerful in terms of mechanism ne kirogo kyo bwempi sometimes no ne kyo MCA no women rep no governor inche a point ya nene nkelina na ki tokobekera omanyaro lyo kominyo kembero 100 meters which veke tiba 2 meters. The power and the burning spirit in me igonfiletina na ki abagusi lazima bairane back to their position. What are our position? Go back to history. Digeria bantu bnanyona. Go back to history. Digeria bantu nanyebuna babanya chai. No choto are differences chiabo. Digeria bantu buna bagokora chigasi gocha. We must go back to our position. Njenale goteba iga. Ina bantu yebuate. Ina mbena kitonyebuate. Na ndende tuko break down okorra omugambi yotu wakera koru Kiambu County bado. Na ndembia mono abantu baminto muri Kiambu County yakara nare nino mogofuatilia mangana nyomba ino mbia igaboli nanaki enambe 1.2 nekene yes nekene na korokiri na indomente bona abantu baito kwenda Kiambu County usto waka kureza utobwa amount of your interest wakero aba kusiba ito bari Kiambu County na they might go even to 100,000 for example 50,000 I'm not sure tinda ito kwana yendo ndarisho but yaba kusimbari Kiambu County ono omugusi bari Kiambu County data za simu bara 100,000 mbaliko mbabu hati asaba usaba baju nyaba abayikoyo bakachikura cyaba yo dera ro mupaka bakachikura cyabali cyasire rororo noruje mbabu hati nabayikoyo ndo nabandaba ya nabaminto ngoto mbinyo kibaro bongo lakini kwanyora intwege ndo batubutiki ukanubo ibi lakini ndo binde ndo babwete amanya kwalenga nanaki fast bare konya
into chipasari togo basari ya 5000 ogo saberero mwana minto kwa bela ini kubwenjire likwale kwa bela ini gwakekura no nyugwete bono nale gotabana enambe yeite yetali kweleweka siri nero the higher the bigger number than eye korokana awe na agreement na bugambi obonkoli bugambi obotokoli mbuli bugambi bweritimo bugambi mbwanya koba bwo muntu obo otali bugambi obugambi obo tokoli no bwomo gusiri aiwekane ategererwe asikwe nakikiaga naira na back nago tabina Matiangi is our leader no nyugwete nago tebi tingonyara koigora munuone okwana I love him because yakerako genda mutwali no mugusia gwa clear on a different capacity neli tunera kerako na Nairobi ali agokwana kegusibye iga otebya baikoyo aterere we mwega otebya bakamba siji asiata awin agreement obuli abaiko abagere erokamano namanya kukorere kegusina atantu baitugeterende na batwari gukwana wegera twegukura mwatebai ekerango kora yonsi ipi no mugusingwa clisha to another level it different from no nywete negisa kukiaba giatenenire ono mugusio minto teba ngantenene Westland ngomatembia mono sana mwana minto asokondengere lakini mugusio lyo Westland tika kwanza rato yoba senator kwanyuguri arato aki eyoba senator enambeliere Westland aget omogoso naro takokoro mwana minto ayore Westland na sabire nyasa uraro butukobia na nyasa kwe gori chindoto chingi yakora kubona togocha gochesa bune kero getu akirire nare ko tenga amogoso naro takokorera no gotenene kero kirikura ya getare komata egendo bono kore campaign tubwenda gutware ntangani esa uri bugambi bubwiri timuno bugambi bwo mugusi nchetimbu ati bugambi bwane injobare mumbwate kiabantu bamento bari maiga egezongo ngo kwana nkore pi imbatabina we must be respected accordingly na according to the wisdom nya sato ete wano kare Westland bakanga kirekura kiare ababande bagusi baito barari bairanie kura Nairobi bakabanga akire kwanyugura arafu manyogoda Chinsa chiyo nigubia amana wao nigu egera abantu baito aficheitu chirane ntocha konya nande twasoira marwaire igo obuno bugambi bwako gera yuans wasai Nairobi ngiyora oni Chinsa okomnya kiuna kanje bagobune kamagoro leo no mweshimiwa okwira rega tia mabori yabancho barigeria bari geretie korenda seto gochikokora ngo kwande daika yamo oru enkwana yago yo mwerio kumayibanga ujumbe ya Collins makoa batabanga Super Senator Honorable Vitalis Ongaro thank you Collins mbiamano sana Member Comedy KE abatabanga hegasi ya umbiyere mbiamano mwana minto mbagenda tekora hegati emerebo eri okweneke bono libori iria kaberego cyo mwere ntara kwedeka yaga ya mukwandu mwananchi Nairobi siasa Chinsa Kenya ndo chumayete buna chire emiroberi yago naro tebire ngambara corre ground no roberite go soy ground Kenyan politics they are always very expensive or rather perceived to be omweshimiwa Vitalis ngaki resource chiago ngogo fundie campaign yago bose ebitoki byabo nkayibikoru kwekera ni siasa chiago chio basanete chiro bereti egendo ngire omo aba chibos chiane chiakwanire boss ne yakwanire bataki mangana atetoka no akwerera rai studio ma siasa amangana chiro munuone ta kunyara kwera studio maiga na inde na manya goteba iga to change dynamics je to change ra to kora siasa na go sabengi round ye bentanga ni yo tana naki ritmo ne biasara vito ne ritmo iga bono inchi ne business byo mugusi iga sabita inje ne business yae number 2 politics is not necessarily expensive or cheap no nyeno monto olentete sazingina abantu nkonere kubara ubwoba nabakonere ubwoba nabakonere ukirigendo lakini bese muntu tayo kuiburani kuna bese muntu tayo ngaera riba gago chane ne skill era nechi bese bakarai bakanse muntu tayo kuiboru ero otebi una naki aye kuiboru ne president ayo kuiboru chibese chichire no you understand
kere egento kebuyete kere egento is not money, is a dream. Are we in agreement? Na obotajiri ebora sabantu mbori asende kwamba terebaka obotajiri bora kiase abantu nobotajiri naba kusiba antomire nganda ko barwanirira bono toro jasiba sikuru na saba na indi tali asende ngirengia yogo tambo karibu ri kurende mheshimiwa Isato uko kandire maya ase sabari yago na ndembya mona so kwira chinga kichiago go chabano tiganko eri bagari ya bene na bogo kwandra umwana incho Nairobi na betabe no mugusibwe kasenge njaba kichikure kanje Nairobi bari ko ruchinse ma erinde obaburi ngakimiro biri babekreta ase daga kayemo na boigo ugusaba kwa gucyase bari nkorokyo inje narwo sababone saudi na iruri bageri munganchere nkwana Uganda very quick. Neyo eruge yokuru ekesongo. Just I'm sitting here addressing the Nairobians that the time has come that we need to realize who we are. And the realization is not based for me talking to you or you listening to me. The realization of a new dawn of the city of Nairobi is to realize the power that is within you. Is to realize the power that a great leader is you. I'm just a representative. It's my call to the people of Nairobi that our time is now to transform this city to the fitness of jobs. It's our time now to know that it's my responsibility and your responsibility to make sure that the unforgotten supermind needs opportunity. When you will say, Ritimo Tosha, I know wewe ni Tosha. When you will say, Ritimo, get into the office, I know it is you who is giving yourself a chance. Why? Because 2027 is coming. You will elect me, thank you. After 2028, a serious leader from unforgotten community with a virgin ideas will make sure that he has created a good problems only, which is equal good crisis. Number one, the great ideas that you will give us opportunity to let them be connected to the county, they will make us kazi ni mingi, watu wa kufanya hakuna. The greatest good problem number two, it will make us pesa tuko nayo hata kutumia ndi hatujui. The time has come. We need to disappoint the formulas that were discouraging us, the formulas that were given into this country to bring depression into our mind, to bring depression into our young people, to make sure even in marriages, our young people to marry is an issue. I have that concern. Your cry is my cry. I'm not here because I want. I'm here because we are tired. How that I wish that from today, I am your ambassador. You are my ambassador. Senator tuko naye, Nairobi tumejipanga, sisi tunangoja wakati wa kazi. Bemano, mheshimiwa. Lastly sijamaliza. Na kwa sababu hiyo yote ili iwezekane, Mungu mbele. Kesho pale nashukuru pia the fraternity family of SDA Church in Tasia Central SDA Church. Tutakutana pale tumuombe Mungu. Next we are coming to your church. Pia siku nyingine tutakuja kwa hawa wengine wenye wamesema. Na nataka niwaambie safari ya kutembea imeanza. Na kama sijakukuta tutakutana kesho. Na kama sio kesho itakuwa next month. With God all things are possible. Nairobi Senator tumemjua na Senator tuko nayo, iya tuna shida. Bemano, mheshimiwa Vitalis Ongaro, ritimo ase okwera chinga kichago cha studio chaito maskani manena ndimbe mona soko sangano mwanchumo ligalia
Bwensoko TV nayo mwanchumo rire uri tume ujumbe uri wa kesi uri tumari borio mugusi handonsi ase abeta gutaka kugania komanya habora ibu mugusinga kiboga ndata isiko ya gusi na eto goteba ngambu ya mono nyasaye ka wanzande chinga kichine tuchugo twarege karubune keiga koine kyango genda torego semia na kumumanya umugusi ari agenda tana ari mwetana ine ase ibagari ya Kelvin mogo yorenge maga ya kamera Felistas Kabende na Barnabas Sondari kuri studio akabere baine kyamarigune chibi chango chara senchirengia chenkoro kwa Clinton Ndigi tomera na sembe nyasaye ka wancha kurenda sebone gatwara obutko buya nabo yogendera kwegokya nimero 2 agenda ta sembeo ya Nsoko TV.